ממש א קלייניקייט פאר מען פארט אוועק אויף אמעריקע, ליידער ליידער מוזן זיין סיידער נאך אין אמעריקע, און מיר האפן מ'וועט דאך קענען צוריק קומען ווען נזכה לאכול מן הזכין ומן הפסחים והושעת רחל. מיר רעדן כסדר אז ביים סדר נאכט א גאנץ יאר זיכוי הרבים, אבער ביים סדר נאכט דארף מען זען פאר אלעס והגדת לבנך, צו זיצן מיט די קינדער, און איך זאג אז ס'מאכט זיך מ'קען נישט זיין מיט די קינדער ממש, איז קען מען נאך זאגן אזוי ווי ושננתם לבניך אלו תלמודים, אפילו מ'זיצט מיט איינעם וואס איז נישט ממש א תלמיד, דו זאגסט אים עפעס א נייע זאך, הלומד מחברו אפילו אות אחת, איז צריך לנהוג בו כבוד, איז א גדר פון א תלמיד, אזוי ווי מ'זאגט ביים בענטשן ברשות מרנן ורבנן ורבותי, יעדער איינער קען זיין א תלמיד חבר, קען זיין א תלמיד פון א צווייטן אז מיט דעם אז מ'לערנט יענעם אויס עפעס א זאך וואס ער ווייסט נישט. בפרט אז יענער איז טאקע א תלמיד וואס איז אסאך מקבל תורה, איז עס אויך א ענין פון והגדת לבנך. סוף סוף דער ענין פון פסח איז אברהם אבינו קירב רחוקים באופן כללי, נאר ספעציעל אויף די קינדער, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. לעשות צדקה ומשפט למען הביא ה' על אברהם את אשר דיבר עליו. איז אוודאי נישט די פשט אז אברהם אבינו מאכט עס וועגן למען הביא על השם, אוודאי האט ער געדינט דעם אייבערשטן שלא על מנת לקבל פרס אברהם אוהבי, אבער ס'איז און אזוי ווי מיר שמועסן דער למען גייט נישט ארויף אויף אברהם אבינו, דאס איז אויך א ראי' ווי די פוסקים וואס זיי האלטן אז אפילו וואו ס'שטייט למען איז דאס נישט מעכב אין די ענין פון דאס, כאטש מיר רעדן דאך כסדר ווי דער רמב"ם זאגט אז די מצוות שכליות דארף מען חוץ פון לשם יחוד דארף מען אויך אינזינען האבן דער רעיון פון די מצוה, און אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אוודאי מצוות דרבנן איז אויך א געוויסע גדר ווי מ'זעט אין רש"י איז אויך א געוויסע גדר אויף מצוות שכליות, איז אוודאי מכל שכן ביי די פלעצער וואס ס'שטייט ארויס למען, אבער למעשה זאגן אז ס'איז מעכב קען מען אוודאי נישט זאגן, ווייל נישט דאס למען מיינט נישט דווקא אז דער מענטש זאל אינזין האבן למען, למען איז דאס דער טעם וואס די תורה זאגט, נארמאל איז דאך לא דרשינן טעמא דקרא, דא זאגט די תורה יא ארויס דעם טעם למען, דאס איז דער טעם. איז נישט דער פשט דווקא אז דער מענטש דארף מכוון זיין. און דא איז אויך דער ראיה פון דעם וואס ס'שטייט למען הביא השם על אברהם מיינט נישט אז אברהם אבינו מאכט עס וועגן דעם, דער אייבישטער אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם, למען הביא השם על אברהם, קען זיין דארט איז אביסל א אנדערע בחינה, דארט איז פשט אז ער זאגט פאר די קינדער, די קינדער זאלן עס מאכן, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט לכתחילה די קינדער קען מען דאך נאכנישט מחנך זיין גרויסע זאכן, לכתחילה איז דאך נאר יראה שפעטער איז אהבה, אבער קודם כל יראת העונש, אז די קינד זאל פארשטיין אז ס'לוינט זיך אים צו דינען דעם אייבערשטן, ער זאגט פאר די קינדער זאלן מאכן די צדקה און משפט למען דיבר השם אל אברהם, אבער נישט אז אברהם אבינו טוט עס, אבער עדיין איז גייט אויך נישט ארויף די למען אויפן אייבערשטן, נאר ס'גייט נישט אויף אברהם, ס'גייט אויף די, אברהם אבינו זאגט די קינדער זאלן עס מאכן וועגן דעם. אבער על כל פנים די אלע פלעצער וואס ס'שטייט למען, קען אויך זיין אז ס'גייט בכלל נישט ארויף אויפן מענטש, ס'גייט אויפן אייבערשטן, דאס איז דער טעם פון די מצוה, אבער נישט דווקא אז מיר מוזן אינזין האבן די ענין פון למען. על כל פנים אין די ענין פון חודש ניסן איז קירוב רחוקים, און עקסטער טאקע מיט די קינדער וואס מיר שמועסן, אבער אז ס'מאכט זיך פונקט נישט קיין קינדער איז אזוי ווי ס'שטייט ושננתם לבניך אלו תלמודים, איז בדיעבד קען אויך זיין והגדת לבנך אלו התלמודים. און תלמידים מוזן נישט זיין תלמידים אין חדר, תלמידים קען זיין יעדער איינער וואס איז מקבל פון דיר תורה און יראת שמים איז א ענין פון א תלמיד. ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך זאג אלעמאל די מעשה פון רבי ר' מיילעך, די מעשה וואס די אידן, וואס די חסידים פארציילן מוצאי שבת פון בעל שם טוב, און מען פירט אויס, ס'איז א געלטס מעשה, מען פירט אויס פון רבי שלום פרוביטשער, וואס ער האט געזאגט, אז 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 מען זאגט אז מען פארציילט א מעשה פון בעל שם טוב מוצאי שבת איז מסוגל אויף פרנסה, האט ער געזאגט אז לאו דווקא מוצאי שבת, א גאנצע וואך, לאו דווקא פון בעל שם טוב פון אלע צדיקים, לאו דווקא אויף פרנסה אויף אלע ישועות. דער אמת איז דער מקור פון דעם איז א זוהר הקדוש. דער זוהר הקדוש ווען ער רעדט פון סיפור יציאת מצרים, איז דאך א מורא'דיגע זאך סיפור יציאת מצרים, און זאגט ער בפירוש אז ס'איז לאו דווקא סיפור יציאת מצרים, ס'איז אלע מעשות פון השגחה פרטית, און לאו דווקא ביים סדר נאכט א גאנץ יאר. און דער אמת איז מקרא מלא דיבר הכתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. און פארקערט, די גאנצע תכלית מ'האט שוין גערעדט, מ'מאכט א טקס איינמאל א יאר, אזוי ווי א חתונה ביים סדר נאכט און א גאנצע שבע ברכות שפעטער, איז ווייל איינמאל א יאר מוז מאכן א גאנצע טראסק, אבער די מטרה איז למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, צו געדענקען די ניסים ונפלאות און די השגחה פרטית, און ווי מיר שמועסן טאקע על נסיך שבכל יום עמנו. כ'וועל זאגן אביסל א קלייניקייט פאר מען גייט ווייטער, ממש א קלייניקייט, ווי אסאך מאל איז דא זאכן וואס ס'ווערט אזוי פארדרייט, און פון שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד,. און אוודאי די שיחת קודש פון די הייליגע חזל און פון די הייליגע צדיקים, אמאל פארשטייט מען נישט א ענין און מ'איז ממש מגלה פנים לתורה שלא כהלכה. ס'איז דא אזא זאך וואס אין חזל איז דא אסאך מאל ענינים וואס ס'ווערט געברענגט אז כאילו אז לימוד התורה איז מער פון מצוות, און אוודאי יש דברים בגו, אבער אין די ליטווישע וועלט לערנט מען עס אפ נישט ריכטיג. איך האב געזען אמאל פון קודש קדשים הרב שטיינמאן זכרונו לברכה, חכימא דיהודאי, וואס ער האט ארויסגעהאט באמת א ענין, און ער געווען א אמת'ע ערליכער איד, איז ער אויך פאר א פתיחה אין די ישיבה מוז מען דאך רעדן אביסל דאס, האט ער געזאגט, יקרה היא מפנינים וואס די חזל זאגן אז די לימוד התורה איז טייערער פונעם כהן גדול וואס ער גייט אריין אין קדשי קדשים לפני ולפנים. און ברענגט ער אזא משל זאגט ער, די משל יעדער איינער וועט וועלן קענען צוקומען צום כהן גדול פאר ער גייט אריין אין קדשי קדשים, וועט ער וועלן צוגיין צו אים מיט א קוויטל, זאגט ער אז דו גייסט צו א איד וואס ער לערנט תורה לשמה דאס איז אסאך מער, אבער אוודאי דאס איז זייער גוט צו זאגן פאר די פתיחה אין די ישיבה, און זאגן נאך אזעלכע סארט מאמרים, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, די אלע זאכן ולא ויתר על עוון ביטול תורה, אבער מ'האט שוין אסאך מאל מסביר געווען אז דאס איז אויך נישט כפשוטו, יעדע זאך דארף מען זיך פארשטיין, פארשטיין מה עמקו דבריהם הקדושים וואס איז די אמת'ע כוונה. במקרה הזה איז אויך וואס איז די כוונה מיינט, לו יצוייר ס'איז אזוי, קודם כל דאס וואס ס'שטייט ותלמוד תורה כנגד כולם איז נישט קיין ראיה. און פארקערט די חזל זאגן בפירוש די ראשית חכמה ברענגט עס אראפ, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. ותלמוד תורה כנגד כולם רעדט מען אין די אין די ענינים וואס אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, די גרעסטע סגולה אויף פירותיהם בעולם הזה משום מה נישט משנה פארוואס, אויף די גרעסטע סגולה דאס איז טאקע לימוד התורה דווקא. אבער למעשה אוודאי אידן האבן אלץ געווארט אויף דעם מתי יבא לידי ואקיימנה, ס'איז דא א ס'איז דא א ענין ווי דער תניא שמועסט אויס אשר קדשנו במצוותיו מצוות מעשיות דווקא. יעדע זאך האט בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס. אוודאי איז דא ענינים וואס דער תבלין כנגדו איז טאקע דווקא דער לימוד התורה, אבער ס'איז דא ענינים וואס דווקא מצוות מעשיות. א פשוט'ע ראיה צו דעם. יעדער איינער ווייסט דאך כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. ועם כל זה, קענסט דאך אויך זאגן אז נישט נאר כאילו הקריב עולה, נאר די לימוד התורה איז דאס נאך מער פון די עולה אליין. איז אויב אזוי וואס ווארט מען אויפן בית המקדש? וואס זאגט מען ונזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים? דעמאלטס וועט דאך זיין א גרויסע ביטול תורה. יעדער איינער ווייסט אין בית המקדש בית המקדש די כהנים כמעט האבן נישט געהאט קיין צייט צו לערנען. און פון דעסטוועגן דאך יעדער איד ווארט אויף דעם זאל שוין קענען פארמאכן די גמרא און גיין אין בית המקדש מקריב זיין קרבנות למעשה ממש, ס'זאל נישט זיין כאילו הקריב נאר ס'זאל זיין הקריב, אפילו דאס וועט ברענגען אסאך ביטול תורה, ווייל ס'איז דא די פלוס די גרויסע התגלות אלוקית מיט די אלע ענינים איז דווקא ווען ס'איז דא די מצוות מעשיות כפשוטו און פארשטייט זיך די קרבנות כפשוטו, בית המקדש כפשוטו, ארץ ישראל כפשוטו, יעדע זאך כפשוטו. נאר וואס, ס'איז דא געוויסע יחודיות וואס איז דא דווקא אין די לימוד התורה. און די זעלבע זאך אזוי דא אין יעדע זאך איז דאס אזוי, למשל דער שבת איז העכער פון יום טוב, אבער שטייט אין קבלה פארשידענע זאכן יחודיות וואס איז דא דווקא אין יום טוב, אפילו שוואכערע מענטשן זענען זיך אויך מתחבר. דער חנוכה און פורים וואס איז מדרבנן איז לכאורה נאך שוואכער, זענען זיך נאך שוואכערע מענטשן מתחבר, קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא, און ממילא יעדע פלוס האט א מינוס, יעדע מינוס האט א פלוס. אזוי באופן כללי זאגן די תלמידי הבעל שם די ענין פון די גלות וואס דאס איז השם ישמרינו, אבער ס'דא א פלוס, דאס איז געמאכט צו מזכה זיין אידן וואס דווקא אין די גרויסע זמנים, און דווקא אין בעידן הגלות, בעידן הגלות קומען זיי צוריק, דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר. ממילא דאס איז אויך דער ענין ווי מיר שמועסן טאקע, ידוע וואס דער רבי ר' מיילעך ברענגט אראפ פון המגיד מראוונע דער הייליגער רבי ר' בער, דער גאנצער משל כידוע וואס דא ענינים וואס בזמן הבית האט מען געדארפט הארעווען אסאך מער, און היינט און היינט אז מען טוט נאר נישט קיין עבירות איז שוין גוט קען מען אנקומען צו רוח הקודש. בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס, אבער מען דארף נישט פארדרייען דארף וויסן עדיין איז דא א נקודה פון מצוות מעשיות דווקא, און אויף דעם בעט מען ס'זאל זיין דער תיקון השלם וואס מ'וועט זוכה זיין צו מצוות מעשיות דווקא, צו קרבנות כפשוטו, און ונזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים, ומן הפסחים כפשוטו, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל טאקע זוכה זיין השתא הכא און מען האט שוין זוכה געווען צו זיין בארעא דישראל מ'זאל קענען בלייבן דא, ווי דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן, בשמחה לארצינו ווי שטייט דארט די ענין, און ותטענו בגבולנו מ'זאל דא קענען בלייבן אויכעט. און ס'זאל שוין זיין טאקע בני חורין אויכעט, בארעא דישראל האט מען שוין זוכה געווען, אבער מ'זאל זען אז די אבות הקדושים זענען נאך געווען אין ארץ ישראל, אבער עדיין הייסט עס גלות, פארוואס? פון לידת יצחק. וועגן דעם, וויבאלד זיי האבן נישט געהאט קיין אייגענע שלטון, זענען געווען אונטער די שלטון פון די כנענים, און מיר זענען אונטער די שלטון פון די ערב רב, דאס איז נאך ערגער, און ווער רעדט נאך די היינטיגע ממשלת השמד. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל שוין טאקע בארעא דישראל אבער זיין בני חורין, ואינך בן חורין אלא שעוסק בתלמוד תורה, זאל זוכה זיין צו א אייגענע שלטון, א אידישע שלטון, א היימישע שלטון, בראשות משיח צדקינו, משיח בן יוסף און משיח בן דוד. וואלט מען זוכה געווען וואלט ווען געווען אותיות משיח מרן שמריהו יוסף חיים, וואלט ער געווען משיח בן יוסף, וואס ער האט טאקע געהייסן יוסף ברבי יעקב ישראל, און וואס ער האט טאקע מאחד געווען גאנץ כלל ישראל וואס אלע האבן אין אים געגליבן, אבער מען האט נישט זוכה געווען. אבער מה כאן עומד ומשמש, ער האט זיך אזוי איינגעריסן אויף די גאולה די לעצטע יארן, ער האט געזען משיח מיט די פליישיגע אויגן, ער האט געהייסן פאר אלע אידן אין די וועלט הגיע זמן גאולתכם מען דארף אהיימקומען, ער האט געזאגט ער זעט מאדנע זאכן, און דא איז דא א פורץ סוכת שלום דווקא אין ארץ ישראל, אזוי ווי די חפץ חיים מיט די צדיקים האבן געזאגט פאר די מלחמה מען זאל ארויפקומען מלחמת גוג ומגוג און א פורץ סוכת שלום אין ארץ ישראל וועט מען ניצל ווערן. וועט דער אייבערשטער העלפן טאקע, ליידער האבן שוין אריבער אסאך, האבן טאקע זוכה געווען דארט, מען זאל זוכה זיין אז דער עולם זאל באקומען שכל אז אלע דארפן שוין אהיים קומען, אפשר טאר מען נישט מאכן תעמולה, אבער מפה לאוזן דארף מען עס איבערגעבן, און זיצן דא און טון פעולות און ווארטן אויף די גאולה, און מען זאל טאקע זוכה זיין ס'זאל שוין זיין די גאולה ממש במהרה בימינו אמן. איך זאג א ווערטל, איך בין אמאל געווען, מיט דעם וועל איך ענדיגן, אמאל געווען פורים ביים רבי'ן קרעטשמער רבי, און געווען אלס חתן, נישט זאגן קיין נאמען איינער האט מיר דארט געגעבן א זאג, איך בין געווען אזוי כאילו, איך בין געווען שיכור מכלומפערשט, זאגט ער מיר, געב א שריי דער רבי משיח, כ'האב געשריגן, דער רבי האט געקוקט, האט נישט מגיב געווען. אריבער פופצן יאר ארום, ממש א יאר אנדערטהאלבן פאר ער איז אוועק, שוין שוין געזונט ווייזט אויס, געט ער מיר א רוף צו, און ער זאגט מיר, האסט אמאל געזאגט אז איך בין משיח, בעט איך איך זאל זוכה זיין צו דערלעבן משיח. זאל דער אייבערשטער העלפן, רבי חיים, מיר מיר האבן נישט זוכה געווען אז ער זאל זיין משיח, דער קודש קדשים וואס איז געווען א ספר תורה ממש איש אלוקים, און ער האט אויך נישט זוכה געווען אז ער זאל זיין דער משיח און ער זאל זיין אויף די וועלט צו דערלעבן משיח. אבער פון אויבן קען ער ארבעטן אסאך גרינגער אז משיח זאל נתגלה ווערן, ווער ס'דארף זיין משיח זאל זיין משיח ס'נישט משנה, מ'זאל זוכה משיח זאל נתגלה ווערן, יעדער דור איז דא א משיח בן יוסף א משיח בן דוד, ער זאל נאר נתגלה ווערן, ער זאל נתגלה ווערן, דער וואס דער אייבערשטער וויל זאל זיין משיח, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.